Guys, balik lagi dengan saya Daryl dan jadi video kali ini kita akan unboxing barang yang baru saya beli di beberapa hari waktu itu. Ini juga boleh mainan mobil saya ini. Oke, jadi saya itu nggak sendirian sama adik saya nih. Oke, jadi kita akan unboxing barang ini. Kita bang mainannya ya kayak ini nggak tahu saya kurang tahu ini, jadi kita buka unboxing. Oh ya guys, selamat datang lagi kembali di channel ini. Sudah 2 bulan lewat ya guys. Apa kabar semuanya? Oke, baiklah. Oh iya, menurut kalian kenapa saya ganti nama channelnya? Ya banyak yang ngomongin dan juga banyak yang ngomong sekuan saya tolong ganti namanya loh. Ya udah saya ganti. Oke, jadi kita gak usah bahasin dulu, kita buka. Oke guys, kenapa sudah ini? Mungkin ini dipilihin sendiri kali sama penjual. Kita ambil aja. Kita ambil ini. Tuh guys, agak susah nih. Kita taruh. Ya guys, jadi ini dia. Sudah saya pasang dan ternyata kita bisa memasangnya. Tunggu. Tapi saya lihat di katalognya itu warnanya coklat. Saya lihat di YouTube lain, kalau ya berarti warna coklat ini berarti harusnya benar, berarti ini udah dipilihin sama penjualnya. Oke, jadi saya akan kasih tahu nih. ini Isinya nih. juga berwarna kayak mobil. Ini dia. Iya. Kayak ada agak ngeblur ya guys. Coba. Oh, saya diam dulu. Iya, Susah, pokoknya kalian lihat gambarnya saja guys. Ngeblur kalau ini. Kalau saya jauhin nggak kelihatan. Nah, jadi yang saya dapat itu, guys, saya sudah random kodenya. Sudah random, tapi kenapa nggak bisa gitu? Coba kalian komentar. Dan tunggu bentar. Oh ya, tapi kalau ini nih, kalau tunggu, ada kejanggalan nih. Misalnya kalau kita copot ya, terus ininya kita pasang lagi tapi nggak terlalu rapat, ini kita bisa gerakin kayak gini sampai. Tapi saya sih maunya dirapetin saja ini. Nah, jadi kita lihat apa mukanya. Ada muka guys. Ya jangan pikirin. Oke, jadi beginilah mainannya. Saya udah randomkan nih kodenya. Kayaknya saya belum tahu dapat apa karena nggak bisa. Oh ya, saya belum menunjukin sebaliknya dari ini. Kalian bisa lihat ya, ini beneran dari produknya Roblox. Belum saya apa-apakan, tapi ya dari sononya mungkin. Ini saya baru buka kardusnya saja, tapi ya diam. Guys, jadi begini ya. Jadi begini saja videonya, jangan sampai jauh ya. Saya lupa ngomong apa, woy.
Oke, jadi sekian saja videonya. Jangan lupa klik like, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Goodbye and see you next video. Wow. Oke, bye. Summer